Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu. Assalamu alaikum, baadiŋ West Coast kolu. Ali niŋ ali baadiŋ-maa la Honorable Umar Boni Dabo. Ali fanaŋ ɲiimaa ke kayira kono, Ala maŋ tiliŋ ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. N na bii topiko, niŋ ali ye a jiibee, m be miŋ fo kaŋ wo le mu Adama Barrow, the governments are liars, hypocrisy, false information, mismanagement of public fund, and they are not transparency. Okay? Because Adama maŋ ke wo moo ti, and a maŋ ke wo moo ti kiliŋ fulanjaŋo, a maŋ wo, you know, capability niŋ a la integrity ɲiŋ soto. Miŋ si a tinna a ye loo noo kuu kendoo kaŋ. Adama maŋ ke wo moo siifaa ti. Because niŋ i ye a jiibee, in leadership, integrity is any form of commitment and transparency shown by a leader without any negative sentiment. So, Adama Barrow, ate la sentiment faŋo siyaata le. So, sentiment faŋo dammaa ye Adama disqualified le ko, is not a good leader. Because in leadership, a ka ɲiŋ ne ɲininkaa. M be a seyiŋ kaŋ na, in leadership, integrity is any form of commitment and transparency shown by a leader without any negative sentiment. So, niŋ ali ye a jiibee, Adama is too sentiment. So, Adama, wo daajikoo kiliŋo faŋo dammaa ye a tinna Adama la programme bee tiɲaata. Leadership ye miŋ foloo ɲininkaa, integrity. So, Adama, a la mansakundaa, i be bankoo diŋolu batandi kaŋ baake le, bari i be i faŋo fanaŋ batandi kaŋ ne, because niŋ i ye marali kuruŋ ke, a ka naa muru ite faŋo le ka a ke, wo busoo ka muru ite le kaŋ koteŋ ka a ke busa. So niŋ i be marali kuruŋo fanaŋ ke kaŋ, i buka haaɲi ka bo jee, because niŋ i bota jee i ka a je le ko busoo miŋ be a la kaŋ moolu ke, i be naa muru la le wo busoo le kaŋ, because saayiŋ i maŋ tara semboo to. So wo le na marali kuruŋo niŋ moo be a kaŋ, a ka lafi ka a niyo bee laa ka tu jee. Okay. Niŋ wo bota jee, ŋa naa essence to. Essence kuwo be ɲaameŋ, a balafaa warata baake. Essence stationolu close-ta le. I close-ta, bari ŋa a je mansakundaa fanaŋ na essence stationo close-ta, wo le mu GNPC ti. Mansakundaa le taa mu, ntolu banku diŋolu le taa mu wo ti. Niŋ ɲinnu close-ta i ko, i ka boyi le, i lafita i niŋ mansakundaa si naa i kacaa, fo kari fula kooma, fo kari saba kooma, mansakundaa try bataata. Feŋolu be lafaa le, itolu taa maŋ lafaa. Anduŋ itolu ka boyi 63%, itolu ye wo le fo. Because ŋa ɲininkaaroo bee ke a la kunuŋ. I ko i ka boyi le 63%. I ye mansakundaa try puru i niŋ a ye diyaamu, i la ɲaatonkoo ye kuwo bee kata, mansakundaa maŋ soŋ ne i entertain na, puru i niŋ i ye kacaa. I ye a loŋ ntelu maŋ mansakundaa soto miŋ serious-ta. Komi ŋa miŋ fo ali ye, Adama Barrow mansakundaa buka loo bankoo diŋolu la ɲantoo la. Bankoo diŋolu la ɲantoo koleyaata baake le puru mansa ye loo a la. I ka loo a la le, i ye feeroo bee ke, i be wo dulaa solve la ɲaadii le. Essence-o niŋ a maŋ kita bankoo kaŋ, motooroo maŋ bori, a ka business-o bee le close. Gambia, ali si a loŋ ko fuel-o important baata bankoo kaŋ. Niŋ fuel-o stop-ta, kontaakoo minnu bee be taama kaŋ, connection-o minnu bee be taama kaŋ, dookuwo minnu bee be keriŋ, feŋ te taama la bankoo kaŋ, a bee be loo la le kaŋ, kaŋ, kaŋ. Mansakundaa caanta wo le be siiriŋ. All right. Bari saayiŋ, niŋ essence stationolu bee close-ta le, i ko i maŋ taa la essence waafi la, niŋ mansakundaa maŋ i danku. All right, fine. Bari mansakundaa fanaŋ taa ŋa a je le a close-ta. Miŋ na wo ɲanta close la? GNPC, mansakundaa le taa mu, ntolu bankoo diŋolu le taa mu. Woto wo maŋ ɲaŋ na close la. Bari miŋ na a close-ta? GNPC, miŋ na a be close la. Woto mansakundaa daa be ɲiŋ kono le, ka essence-o stop bankoo kaŋ, essence-o kana dii. Bari itolu ministers-olu be essence-o so la, itolu ministers-olu. M maŋ a loŋ i be a so la daameŋ, bari ministers-olu be essence-o so la. M maŋ a loŋ i be a bo la daameŋ, bari itolu be essence-o so la, itolu be taa kuntuŋ kuntuŋo la le. Minnu lafita taa la jee noo la, i taa jee noo la. Bari mansakundaa la essence-o fo wo ɲanta close la bankoo kaŋ ne baŋ? Hani, wo maŋ ɲaŋ na close la. Saayiŋ miŋ na mansakundaa la essence-o be close la? GNPC. Saayiŋ ɲininkaaroo be jee le. Woto i bee la interest-o le be ɲiŋ to ko, niŋ ntolu fanaŋ be close la ɲinnu fee le, then that means they are selling at a loss. I fanaŋ be fiiroo ke kaŋ ne, i be boyi kaŋ. Komi n ka misaaliŋolu fee. Komi itolu fanaŋ be wolu tandi kaŋ na. Ntolu fanaŋ be fiiroo ke kaŋ ne, i be boyi kaŋ. Mansakundaa la essence-o, private essence-o le close-ta. Mansakundaa la essence-o le close Gambia bankoo kaŋ. Banku diŋolu, ali faŋo ye ɲiŋ jiibee ali faŋo fee. NPP-nkoolu, GNPC, ali a jiibee ali faŋo fee. Wo le ɲanta ka ke baŋ? N ko ali ye ko, banku diŋolu, Adama Barrow ɲaa dunta n na baake le. Niŋ m maŋ bankoo bondi ɲiŋ problemo kono, billahi wallahi tallahi, bankoo la problemo niŋ a wajibita, bankoo niŋ mansakundaa niŋ banku diŋolu niŋ siyolu, wolu le ka duŋ ɲoo la. Aduŋ siikoo miŋ be bankoo kaŋ ka taa ɲaama, a semboo warabaata le. Ɲoo neŋo miŋ be jaŋ, alifaa neŋo miŋ be jaŋ, a semboo warabaata le. Konkoo niŋ mindoo miŋ be jaŋ, a semboo warabaata le. Konkoo niŋ mindoo niŋ a ye fitinoo tara bankoo kaŋ, a ka jawuyaa le. A ka fankamaalu fuwaariyandi le. Niŋ konkoo be bankoo kaŋ, niŋ fitinoo dunta jee, a ka fankamaalu fuwaariyandi le. A ka kuu jamaa le tiɲaa. A ka businessmanoo la businessoo boyindi le. A ka kuu jamaa le tiɲaa. A ka moolu kuyandi, a ka moo kendoolu kasaara. Woto mansakundaa maŋ tara feŋ kaŋ miŋ si a tinna wo problème siifaalu ye baŋ jaŋ. Mansakundaa ka a lafaa le, ka a waajibindi le. Woto ntolu banku diŋolu minnu ye balafaa soto n na bankoo ye, ŋa balafaa soto n diŋolu niŋ musoolu ye, ŋa balafaa soto n koomoo ye, mamariŋolu, n lafita i ye tara baluu diimaa kono, niŋ ntolu faata itolu ye naa. Woto ntolu le ɲanta ɲiŋ bo la. Niŋ n maŋ a bondi, bankoo la problemoo ka taa ɲaameŋ, a be semboo be wara la le. Bankoo ka duŋ problemoo kono luŋ wo luŋ, kuu kutoo le mu. Luŋ wo luŋ, kuu kutoo le mu. Woto banku diŋolu, kabiriŋ Kartoŋ fo Koyina, n kana politique kuu samba ɲiŋ kono. Ŋa politique kuwo bondi nuŋ jee. Ŋa bankoo bondi nuŋ problemoo kono. Political party ti jee, i si a fo wo dammaa le be problemoo kono, wo Gambianoolu ti jee. I te a fo la ko NPP le be problemoo kono. NPP be ɲoo deŋo niŋ ɲoo baadeŋo miŋ na, i be ɲiŋ ɲoo faaneŋo miŋ na, i be ɲiŋ ŋayibe bondoo miŋ na social media. Baawo i ka tawu le ke ŋayiboo nataali. Niŋ moolu ye a bondi, ali ko moolu maŋ ɲaŋ na a bondi la. Moolu maŋ ɲaŋ na moolu ŋayiboo je la. Miŋ na ite bula i ŋayiboo faŋo nataaloo la foloo, ite be kuruyaa ke kaŋ. N lafita ali ye jee le foloo jiibee. Miŋ ne be i bula la ke ŋayiboo nataali? I ko moolu maŋ ɲaŋ na a bondi la, moo maŋ ɲaŋ na moo ŋayiboo je la, junuboo le mu. Yes, fine, junuboo le mu. Bari i ɲanta a maabo la le, i ɲanta i faŋo sutura la le. Niŋ a tara duŋ ka a maarii faŋo forcer ka a je, wo waatoo la junuboo soto. Bari ka camera loo i faŋ kaŋ, ke ŋayiboo nataali. I ko wo funti social media la ko n maŋ ɲaŋ na a jiibee la. Nte te a funtindi la de. Nte buka lafi ka a fo faŋ. Bari ka dulaalu seneyandi, wo le n ka a fo, ka diyaamoo seneyandi, ka moolu seneyandi, wo le n ka a fo. Bari nte te a funtindi la, bari niŋ ŋa a je m be a jiibee la le. Niŋ ŋa a je, m be a jiibee la le de. Because ite le tawuta i faŋo nataali malibalimaa, i be miŋ ke kaŋ aniŋ siloo maŋ taa. So, ɲiŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ. Okay? Right. Niŋ ɲiŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ daaji kontayaa, ɲinnu bee be Adama la maraloo le kono. Okay? Niŋ bankoo diŋolu maŋ funti, ŋa ɲiŋ problemoo bondi, ŋa politikoo bondi jee, NPP dammaa te ɲiŋ kono. N ka ɲiŋ miŋ fo, NPP dammaa te jee de. Niŋ i ye ɲiŋ kuwo noo ke, i be taa political party doo ma, i be doo maa la. Niŋ i ye a noo ke, i be Joolaa maa la, i be Mandinkoo maa la, i be Suruwaa maa la, i be Sarakuloo maa la, i be Kasinkoo maa la. Because wuluuta le, n dammaa loŋ, connection loŋ. I ye moo doo maa jee, niŋ i maŋ i keekuu i be siyo bee maa la. Moo kiliŋ bi jee, niŋ i ye a maa jaŋ jaŋ, niŋ i maŋ i keekuu i be siyo bee neŋ na. Because m bee le wuluuta, n dunta ɲoo kono baake le. Woto problemoo miŋ be kari jana ti jana, moo bee la problemoo loŋ. Woto niŋ n ko bankoo be koleyaariŋ ne, NPP dammaa te bankoo la koleyaa kono. Niŋ n ko bankoo be koleyaariŋ, GDC dammaa te koleyaa kono. Niŋ n ko bankoo be koleyaariŋ, UDP dammaa te wo koleyaa kono. Ite political party kiliŋ kumandi la jaŋ, i ko wolu le be koleyaa kono, wo doolu ti jee. Hani, bankoo diŋo bee le be problemoo kono. Bankoo bee le be koleyaa kono. Bankoo bee le be konkoo kono. Bankoo bee le be kulantaŋyaa kono. Bankoo bee le be jintaŋyaa kono. Bankoo bee le be jaati kendeyaa tambaliyaa kono. Woto bankoo diŋolu le ɲanta wuli la i la problemoo taa i ye a solve. Ŋa politikoo bondi nuŋ jee. Niŋ m maŋ wuli mansakundaa kamma, ɲiŋ mansakundaa buka a je ko i ɲanta jii la le. Wo le ka problemoo lafaa le. I ye a loŋ mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a ka problemoo korosi ko bankoo diŋo batara naŋ, a ka muruŋ kooma, ka bankoo try a be a dookuu la ɲaadii le. I ko mansakundaa la jiibeeyaa tu jee, i ye feere ke, ali be deŋ na ɲaadii le, ali ye a dadaa. Bari i niŋ mansakundaa miŋ ye a loŋ ko, niŋ i lafita deŋ na i niŋ i ye dookuwo ke, itolu ka a je ko i mu moo jawoo le ti. Because i ka a je ko n be kuruyaa miŋ kaŋ, ɲiŋ maŋ lafi ɲiŋ ye wo loŋ, a be a fo la le. So i ka i bayi i faŋo bala, i ka moo kendoo bayi i faŋo bala, i ka moo kuruŋolu taa, wo mansakundaa maŋ jara ka tu jee. Mansakundaa miŋ ka moo kuruŋolu dammaa le taa dookuwo la, wo mansakundaa maŋ jara ka tu jee. Moolu minnu maŋ feŋ loŋ, a ka wolu le taa, wo maŋ ɲaŋ na ka tu jee. Niŋ ŋa a je ko a ka moo kendoolu taa, anduŋ i be faliŋ kaŋ ne. N be miŋ kumboo kaŋ, n ka a je le falindiroo ka soto jee. Bari ɲiŋ mansakundaa ka problemoo le lafaa. Bumbo be jana, ka departmentolu close, ka moolu sindi dookuwo la, ka moolu bayi, naafuloo be tiɲaa la, kuma kanjawolu be fo la, nendiroo be ke la, journalistolu be sonkandi la, moolu be fitinandi la, ɲiŋ mansakundaa ka problemoo lafaa le. Woto, banku diŋolu, ŋa n faŋo je, ŋa ɲiŋ bankoo bondi problemoo kono. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti. Waati waati n be ɲiŋ fo la. Ŋa bankoo bondi problemoo kono. Bankoo niŋ mansakundaa be tiɲaaroo ke kaŋ, banku diŋolu le ka mansakundaa bondi wo kaŋ. Niŋ banku diŋolu be tiɲaaroo ke kaŋ, mansakundaa le ka banku diŋolu bondi wo tiɲaaroo kono. Wo le ne luwaa dadaa i ye a landi. So i ye luwaa miŋ dadaa i ye a landi, i pareeta. Mansakundaa loŋ law enforcement officer ti, miŋ ye a loŋ ko itolu le ka luwaa enforce moolu kaŋ, niŋ i ye tiɲaaroo ke, diyaa kuyaa luwaa ɲanta i muta la le. Ok, niŋ wo mansakundaa faŋo be tiɲaaroo la, atelu banku diŋolu, civilianolu te wo mansakundaa muta la noo ka i samba kiitiyo la, kaatu ali ye luwaa karafa wolu le la. Saa atelu se muŋ ne ke noo, wo le mu, atelu fanaŋ bee le be funti la ɲoo la. Ali ye ali ɲaa tiliŋ wo mansakundaa la, ka a je ko i la mansakundaa ye bo jee diyaa kuyaa, kaatu ali ye i bula miŋ na i maŋ tara a ke kaŋ. Niŋ itelu be luwaa tiɲaa kaŋ, atelu te i forcer la noo i ye loo luwaa kaŋ. Saa atelu se miŋ ne ke noo, wo le mu ka uprising ke, ka i ɲaa tiliŋ mansakundaa la, diyaa kuyaa i ye jii, diyaa kuyaa i ye bo jee. Wo le mu banku diŋolu la dookuwo ti. Baawo i ye feŋo dii moo la. I ko, n maŋ lafi tiiɲaaroo ke, n maŋ lafi suuɲaaroo ke, n maŋ lafi tapaleyaa ke. N lafita mansakundaa ye mara n na naafuloo la, a ye mara bankoo la, a ye bankoo daaji kondi. A ye n na life niŋ n na property protect. Niŋ mansakundaa balanta wala mansakundaa faŋo be suuɲaaroo niŋ tapaleyaa la, i be moolu neŋ na, i be suuɲaa la, i be n na buŋolu boyi la, woto bankoo diŋolu le ɲanta wuli la i ye a je ko, wo ɲanta dandulaa soto la le. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti, assalamu aleykum, ali baadiŋ, Honorable Umar Boni. Ala ma n sutura la, Ala ma n deema la, Ala ma n na duwaalu jaabi la, Ala ma Ala ye n bee ke kaŋ kiliŋ ti ka a je ko, bankoo be miŋ kono, Ala ma Ala ye a bondi wo kono. Ŋa dennu kaŋ na, ŋa n na bankoo bondi, ŋa dennu kaŋ na, ŋa n na bankoo bondi. Wo le mu daaji koo ti miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu ɲanta taama la naa la. Banku diŋolu, niŋ i ye a je bankoo be tiɲaa la, anduŋ a la dadaa mu bankoo diŋolu bee la tankoo le ti, bari a la tiɲaa mu bankoo diŋolu bee la tiɲaa le ti, woto ŋa dennu, ŋa n na bankoo bondi. Assalamu aleykum, ali baadiŋ, Honorable Umar Boni. Ɲiŋ wulu kayitoo miŋ i ka a digitalize le, aniŋ i ka insurance card le dii, health insurance card le dii. I ye miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye wulu kayitoo soto, i be ɲiŋ soto la le. Niŋ i ye ID card soto, i be ɲiŋ soto la le. Niŋ i ye attestationoo dii i la, i be ɲiŋ soto la le. Bari ŋa a je saaniŋ, moolu niŋ i la ID card ka taa, i ka a fo i te a soto la. Kunuŋ, n na brother bi jaŋ, n na brother, family brother doo fele jaŋ, a la musoo taata, i ko a te a soto la. I ko a ye taa alikaali kayitoo kamma, aniŋ a la ID card. Saaniŋ, ɲinnu miŋ be ɲiŋ dii ke, i lafita miŋ ne la? Anduŋ itolu le ye a fo n ye ko niŋ miŋ ye ID card soto i be a soto la, niŋ miŋ ye wulu kayitoo soto i be a soto la, niŋ miŋ ye attestation soto i be a soto la. You understand? Niŋ miŋ ye driving license soto i be a soto la, niŋ miŋ ye passport soto i be a soto la. Itolu le ye ɲiŋ bee fo n ye. All right. Moolu niŋ i la ID card ka taa saaniŋ, i ka i murundi ka a fo i ye taa kayitoo ɲini. ID card. I ka a fo i ye taa alikaaloo la, i ye attestation safee koteke. I niŋ wo attestation ye naa. Wolu niŋ i la ID card ka taa. ID card, ŋa a miira ate le la bankudiŋyaa kayitoo foorata feŋo bee ti. Wuluu kayitoo, ID card le be a ɲaato. Ɲaadii, wuluu kayitoo le be ID card ɲaa, bari ID card le be wuluu kayitoo ɲaato. Because ID card niŋ wuluu kayitoo, niŋ i ye ID card soto, i niŋ duniyaa, i ka duniyaa bee yaayi ID card le la. Wuluu kayitoo, i ɲaa te duniyaa bee yaayi la noo. Because wuluu kayitoo ka i la wuluu dinkiraa le tandi. Bari i bonsuŋo mumee dameŋ ti, a buka wo tandi. ID card duŋ ka i la bonsuŋo le tandi. Ko ite mu jee nationality le ti. Ite wuluuta wo le to jee le, i mu jee diŋo le fanaŋ. Bari wuluu kayitoo buka wo tandi, wo le la ID card, duniyaa bee naata le ka taa, i si taa daa wo daa le i naata a je, woto ate le foorata duniyaa bee. I niŋ wo ka taa i ye i murundi, i ko i ye taa alikaaloo, i ye taa kayitoo taa. Saayiŋ ɲinnu ye wo système-olu dundi koteke. Saayiŋ moo buka kayitoo soto noo i bulu sooneeyaa kono. Niŋ i taata doo bi jee, i be a fo la i siyoo maŋ sanji 15 sii, i te taa alikaali kayitoo ɲini. I niŋ i la ID card, i siyoo maŋ sanji 15 sii, taa alikaali kayitoo ɲini. I ka wo le fo i ye. I ko niŋ miŋ siyoo ye sanji 15 sii, wo maŋ need supporting documents la. I ye wo le fo. Ok. I ko niŋ a ye kari 3 sii, i be a close la, niŋ miŋ lafita a la saayiŋ, i be kodoo le joo la puru i ye a soto. I ye a loŋ jee le to fo tiiɲaaroo fo bi daa wo le. Saayiŋ tiiɲaarindiŋ ne be keeriŋ. Ŋa taa fo saayiŋ i ko i ye a close le, saayiŋ i ko niŋ miŋ lafita a la, i be kodoo le joo la. Ali be a je la luŋ teŋo be n na kayitoo soto la jaŋ ɲaameŋ. So a be wo le ɲaama. So ali si a loŋ ko i ye wo système doo le cika koteke. N be miŋ fo kaŋ wo le mu ti ko, fitinoo miŋ be bankoo kaŋ, a be leveloo miŋ to saayiŋ, niŋ n lafita a ye baŋ, ntolu le be wuli la niŋ mansakundaa, ŋa ɲaa tiliŋ mansakundaa la banku diŋolu ye. Ko diyaa kuyaa i be daajikoo kuroo miŋ kaŋ a ye bo jee. Niŋ n maŋ wo ke, mansakundaa be fitinoo dundi kaŋ ɲaameŋ, a be n samba kaŋ ɲaameŋ, a be naa labaŋ na bankoo diŋolu dammaalu le teema, aniŋ mansakundaa, saayiŋ three in one. Mansakundaa, banku diŋolu dammaalu, aniŋ mansakundaa. A fitinoo daa ka jawuyaa baake le. A fitinoo ka serious baake le. Anduŋ n ka duwaa le n kana duŋ fitinoo kono. N ka duwaa le fitinoo kana duŋ bankoo kaŋ. Anduŋ n maŋ lafi fitinoo la. Woto niŋ n maŋ lafi fitinoo la, saayiŋ ɲiŋ ne right time ti mansakundaa miŋ be ɲaatiliŋo la, ŋa a tandi i la ko ali step down, ali ye n fundi bankoo la, because bankoo be tiiɲaa kaŋ ne. Kiliŋ, i ye moolu taa dookuwo la niŋ minnu dunta ɲoo la. Fula, i ye moolu taa n na cabinet to, n na National Assembly, minnu ye a loŋ ko itolu le ye bankoo dundi crisis kono. Crisis miŋ ye a loŋ ko doolu faata siloo kaŋ, doolu baramata, doolu ye accident soto, doolu taata i maŋ naa, doolu la naafuloo tiiɲaata. Sidi Njai niŋ Fabakary Tombong Jatta. So, woto ntolu ko, n na bankoo ali ye a seyindi n na. Baluwo be koleyaariŋ, feŋo bee be koleyaariŋ. Ali buka feŋ fo n ye fo faniyaa, tooɲaa te sabati la noo, tooɲaa te loo la noo, tooɲaa te taama la noo. Faniyaa le ka faasaa, faniyaa le ka loo, faniyaa le ka taama. A balafaa warata baake. A balafaa warata baake. A balafaa warata baake. Banku diŋolu, ali ko n be tu la ɲiŋ ne kono. N be Adama jiibee la, a be n tiiɲaa la. Adama fele a taamata, a taata miŋ ne la? A maŋ feŋ fo moo ye. Adama biriŋ a naata, a be miŋ ne faali, a maŋ feŋ fo moo ye. Mansa buka taama ko kambandiŋo. I ye wuli jeki jeki, i ye kiloo moo maakoyi ka taa, a be ɲoo fele la, ka i wuli ko i ka taa n na boolu jiibee ɲoo fele. I taa ɲoo fele, ka taa jee wulaaroo se naa. Adama Barrow ka bankoo samba wo le ɲaama. I ye sii ko, ok, i ko, n na boyi doo le be Kiya Why, Batoro Ross Why. I taa Kiya, i naa i kacaa, wulaaroo se naa. I taa kenseŋke, i naa kenseŋke. Adama Barrow be bankoo samba kaŋ wo le ɲaama. A diyaata a ye ɲaameŋ a ka a ke wo le ɲaama, a diyaata a ye ɲaameŋ a ka funti wo le ɲaama. Kodoo be domo la doroŋ, kodoo be tiɲaa la, bankoo te dookuu la, bankoo diŋolu be ŋaayiboo kono. Bankoo diŋolu be ŋaayiboo kono. All right. Niŋ ali ye a jiibee, niŋ i ye a jiibee, duniyaa bee kono, Adama Barrow dammaa le ye a ke bankoo diŋolu ka i ɲaawali, ka i provoke, ka kuu ke miŋ niŋ siloo maŋ taa, i ko semboo le be i la. I niŋ moolu be revolutionoo ke la ɲaadii le? I ye i la mansakundaa boyindi fo ka baŋ. Minnu ye ite sindi, minnu bataata i ye, minnu ye a loŋ ko i ye londoo soto, i si palaasoo taamandi noo, i ye i bee bayi wo mansakundaa kono. I niŋ minnu ye revolutionoo ke, minnu maŋ kartee fayi i ye, minnu niŋ i ye i niyo laa dulaa je i be a taa la, hani i si i faa noo i be i faa la, i ye wolu taa, i ye i bee dundi mansakundaa kono. Adama Barrow ye wo le ke. Bankoo ɲanta balaŋ na ɲiŋ ne foloo la. Banku diŋolu ɲanta uprising ke la ɲiŋ ne foloo la. Ɲanta wuli la ka demonstration ke ɲiŋ ne foloo la bankoo kaŋ. Ka a je ko Adama Barrow be minnu taa kaŋ na mansakundaa kono, maŋ soŋ i la dookuuɲooyaa la. Because biriŋ i be i tomboŋ na, niŋ wolu ye i niyo faŋo laa dulaa je i be a taa la le. De, wo ɲaa walloo bi daa, a naata Seedy Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta ke ɲaato. Bankoo diŋolu bee be siiriŋ, bee be tenkundiŋ tak ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ. N maŋ ɲaŋ na soŋ na wolu la ka n buloo laa ɲoo kaŋ. N maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na. Biriŋ ɲiŋ keta, n ɲanta wuli la ŋa rebel against the government. Ka a je ko no, ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ɲanta ka ke. Because ɲinnu te soŋ na kuu kendoo ye taama jaŋ. Ɲinnu be i la kodoo dammaa le noo kaŋ. Ɲinnu be i la jimoo le noo kaŋ. Ɲinnu te soŋ na ɲiŋ bankoo ye dookuu. Ɲinnu be kamfaariŋ banku diŋolu kamma le ko wolu le ye i la mansakundaa boyindi. Niŋ i ye wolu murundi mansakundaa kono, dookuwo be ke la ɲaadii? Bankoo diŋolu ɲanta balaŋ na ɲiŋ ne foloo la. Adama Barrow sembeta a la semboo be ntolu le la, ntolu le ŋa a ke jee. Bankoo bee funti ɲoo la, ŋa a je ko mansakundaa diyaa kuyaa, a be taama kaŋ jamaa ye stop, minnu bi jee a ye bee bondi jee. Because i ye moolu le ke jee minnu maŋ kartee fayi i ye. I ye moolu le ke jee minnu maŋ bankoo la ɲaato taa la. I ye moolu le ke jee minnu be bankoo suppress kaŋ ne. I ye moolu le ke jee minnu ye a loŋ ko i niŋ i be dendiŋ kuriyaa la le. I ke, i be jele le, i be i la sooma tiɲaa ke, i ke ka jele ntolu le la. No, i ka jele i faŋolu la de. Because dookuwo miŋ be bula la ɲaa kono sooma, moo buka wo je. Ali be planoo miŋ bee la, ali be naafikiyaa miŋ bee la, ali be boruŋ-boruŋo miŋ bee la, ali te kana la fo ali ye duŋ ɲiŋ jaloo kono, fo jaloo ye ali muta, a ye ali siili, Fila Touré jaloo, fo ŋa ali muta, ŋa ali fili, ŋa a bulandi naŋ Fila Touré kono. Sako Njie la Fila Touré, Gunjur, Sako Njie la Fila Touré. N be ali ke la niŋ Sako Njie la jalabaa le kono. Kuu jaloolu, kuu jaloolu. Niŋ ŋa ali areŋ fo ka baŋ ŋa je Sako Njie la jalabaa kono, ŋa a saba a la Fila Touré, ŋa ali muta, ŋa ali ke a kono. Moo te kana la de. Jaloo miŋ be feeneeriŋ ali ye, moo te kana la a kono, atolu bee kiliŋ kiliŋ. Ali be moolu la bankoo bee tiɲaa la. Bankoo diŋo, ali be siiriŋ. Adama ye ɲiŋ ɲaa walloo niŋ ɲiŋ provocationoo ke, ali ye ali ɲaa kaasu a la. Ali a jiibee doroŋ. I ye moo taa dookuwo la. I pareeta. I ye bankoo le, i ka naa bankoo le seneyandi. Ite président faŋo le te ko bankoo be nooriŋ ne. Saayiŋ, minnu ko, i ko minnu ye bankoo nondi, minnu ye bankoo tiɲaa, minnu ye bankoo bee dundi ɲoo to. Minnu ye bad policy dundi i la interest kaŋ, i ye naa wolu taa koteke, wolu minnu bee maŋ kartee fayi i ye, i ye wolu le bee taa i ye i dundi i la systemoo kono, saayiŋ ite sabata i siita, i ye bankoo diŋolu wolu fili jee. Ntolu be siiriŋ, ntolu miŋ ye a loŋ ko n ka wolu le joŋ na daamoo la, ntolu le la kodoo ka wolu joo. Adama Barrow buka i joo de. Ntolu le ka Adama joŋ ka wolu joo, ntolu le ɲanta balaŋ na a la, ntolu banku diŋolu. Woto n ɲanta funti la le ŋa a je ko diyaa kuyaa, a ye stop forthwith, immediate effect. N maŋ ɲaŋ na waste time la wo la faŋ. Seedy Njie maŋ ɲaŋ na tara la ntolu ɲaato. Fabakary Tombong Jatta maŋ ɲaŋ na tara la ntolu ɲaato. A ye ɲiŋ ministersolu minnu taa kiliŋ kiliŋ bee kono, i maŋ ɲaŋ na tara la ɲaato. I bee ɲanta, i maŋ ɲaŋ palaasoo soto la bankoo kaŋ. Adama Barrow, bankoo ɲanta balaŋ na ne fanaa ko, Adama ka moolu ke palaasoo to minnu maŋ jari a la, minnu maŋ capability soto, minnu maŋ londoo soto, minnu maŋ daajikoo soto. Bankoo ɲanta funti la, ntolu le ɲanta ɲiŋ bo la. Banku diŋolu le ɲanta ɲiŋ bo la. Bari n be siiriŋ Adama ye miŋ ke ŋa n ɲaa kaasi. Adama fanaŋ ɲaa dunta n na. Niŋ a ye miŋ ke ŋa n ɲaa kaasi, a ɲaa ye duŋ n na. Niŋ a ye duŋ ŋa n ɲaa kaasi, a ɲaa dunta n na fo saayiŋ a jututa n na. A jututa n na, niŋ i ye journalistoo le ɲininkaa, a ka jutundaa kumoo dammaa le fo. Ali i bula, niŋ i diyaamuta, niŋ i bataata, i be funu la le. Wo maŋ a tinna, wo maŋ nte Adama Barrow bondiŋ noo to. Wo maŋ a tinna nte Adama ɲanta miŋ ke la m maŋ a ke. I ka a miira ate le taa mu ntolu ti, ate le ntolu daa. Niŋ a tara duŋ ko a ye miiroo soto, a ɲanta ɲiŋ ne loŋ na ko nte be ɲiŋ diyaamoo miŋ be la, ɲinnu la konoboo le tiɲaa kaŋ. N be i la naamoo le kasaara kaŋ. Anduŋ itolu la kanjoo, i ka n balundi, i ka n kontondi, i ka n siimandi. I ka wolu le ɲaawali ka i provoke. Jamaa le be a faa ɲaawali la jaŋ ka a provoke. Diŋ fuuriŋo dammaa le ka a faa ɲaawali, ka a provoke, ka a faa neŋ. Because wo faa le ye ite daa ɲiniŋ kabiriŋ dindiŋ. Fo i menta. Ite keta kuu wo kuu ti, faa le a tinna i keta wo ti. Biriŋ i wuluta niŋ faa ye i fili jee, i buka i suusundi, i maŋ domori dii i la, i be faa la buŋ kono le. Bankoo be wo le ɲaama. Bankoo mansakee, ntolu le ka a daa ɲiniŋ, ka a kontondi, ka a siimandi, ka kuwo bee ke a ye, puru a ye dookuwo ke wo bankoo kaŋ. Niŋ ite ka wolu ɲaawali, niŋ wolu pareeta i kamma diyaa kuyaa, i ka i bondi jee le. Woto ntolu le ŋa a tinna Adama be ɲaawali kaŋ, ntolu le ŋa a tinna Adama be bankoo provoke kaŋ. Niŋ banku diŋolu, ali wuli, ali ye ali la bankoo bondi problemoo kono. Ɲiŋ bankoo be problemoo miŋ kono, niŋ n ko n be a bondi la jee, a be labaŋ na fitinoo le la. Janniŋ n be futa la wo to, woto niŋ mansakundaa miŋ be n ɲaato ŋa a ke jee, ŋa fitinoo tiliŋ mansakundaa la ŋa a bondi jee. Niŋ wo nte n dammaa le jii naa duŋ ɲoo la. Ŋa miŋ safee, niŋ miŋ ye a je i be a muta la ko n be mansakundaa tooɲee kaŋ ne, hani. N ko, i ka faniyaa le fo n ɲe, i buka tooɲaa fo n ɲe, i ka n na naafuloo tiɲaa, anduŋ i maŋ ke mansakundaa kilindiŋo ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa. Ɲiŋ ne be keeriŋ. I ye a loŋ naafulu tiɲaa jamaa le keta jaŋ. Faniyaa fo jamaa le fanaŋ keta jaŋ. Kabiriŋ ɲaatonkoo fo ka jii duuma. So, woto saayiŋ, ntolu la ɲaatonkoolu minnu ye a loŋ ko ŋa i ke jaŋ, n be dikiri la. Niŋ wolu ka faniyaa fo n ɲe, i buka tooɲaa fo n ɲe. Saayiŋ n be dikiri la jamaa la, anduŋ bankoo ɲanta dookuu la niŋ wolu le la kaŋo la. Ka a bondi bankoo diŋolu bulu. So ɲiŋ ne be keeriŋ. Niŋ ali ye a jiibee, Amadou Sané ko, A ye mansakunda advice ko, a niŋ Dubai la mansakunda diyaamuta le, a niŋ Dubai diyaamuta le, ka a tandi ko a lafita Dubai ye naa ye ports loo Gambia kono. Ports miŋ ye a loŋ ko West Africa bee, ate le be wara la a bee ti, anduŋ a be ke la advanced port le ti. Ɲiŋ ports ɲiŋ ɲanta loo la Kombo maafaŋolu la. Amadou Sané le ɲiŋ programme bee dadaa fo a pareeta. I naata Amadou Sané taa ye a bayi. Biriŋ i ye a bayi, ɲiŋ ports ɲiŋ miŋ ɲanta loo la Gambia kono, a niŋ Dubai ye miŋ kacaa, Macky Sall ye Adama Barrow nene a samba Sénégal. Wo le taata loo fo Ndehel loo ma, Ndehel i be wo port loo kaŋ wo le to. Amadou Sané le la programme le mu, Amadou Sané. Niŋ Amadou Sané kiliŋo, ɲiŋ ne ko Adama Barrow ye ko, n niŋ duniyaa banku tonkoolu diyaamuta le puru ka a jiibee Gambia la siloolu be dookuu la ɲaadii le. Bari a bee te dookuu la ɲoo ɲoo la, m be dookuu la one at a time. Amadou Sané ye programme fanaŋ bee dadaa le fo a pareeta. Adama Barrow ye Amadou Sané bayi. Itolu ye muŋ ne ke, itolu maŋ wo connection soto noo puru ka wo kuwo taamandi, because a londoo te i bulu. Adama Barrow taata Ɲapi Commercial Bank kaŋ ka kodoo taa jee, i ka a fo a ye ko election siita le, taa i ye siloolu bee dayele. Adama Barrow ye a bee ke berelaa ti. Bankoo la naamoo bee taa, a ye a bee ke berelaa ti. Dookuwo buka taa noo a ye baŋ. Dookuwo le buka taa noo, dookuwo le be tiɲaata. Because a taata Ɲapi kodoo kaŋ ne, Gambia la kodoo le be ɲiŋ dookuu la, Gambia la kodoo le be ke la dendiŋ. Ite maŋ a loŋ kodoo jelu le be jee, ite maŋ finance loŋ, ite maŋ karaŋ, ite ka loo i ka bankoo diŋolu ɲaa, i be a fo la ite niŋ ite de, i taata Commercial Bank, i taata kodoo, i Ɲapi moolu la kodoo kaŋ, a taata wo kodoo bee futuru futuru. Election siita le, a be beroolu taa la, a be laa la doroŋ, a be beroolu laa la doroŋ, beroolu ka laa sila buka complete. Siloolu be paki le, i te baŋ na. Siloolu be jee, wolu place ta le. A be kono ko niŋ i ye penturoo taa, ɲiŋ penturu fuuriŋo taa, i ye moo la simenti buŋo loo i ye a laa a kaŋ doroŋ, a naata a jiibee, a ko a be nice riŋ. A tara a maŋ ke water paint le mu, a maŋ ke oil paint. So, i ka wo le ke siloolu la. Niŋ i ye wo le ke kiyaŋ siloo la, kiyaŋ siloo. Niŋ i ye a jiibee rek, i ye manandiŋ boŋ a kaŋ, i ko sila kendoo le mu. A te moolu nene la noo jaŋ. So, Adama Barrow ye wo le ke. I ye a understand? Amadou Sané la programme wo le ɲiŋ bee ti. Ɲiŋ kuraŋo fanaŋ the same thing, ka kuraŋo taa ka a expand, ka kiyaŋ bee supply kuraŋo la fo ka naki boloŋ kono. Aniŋ jiyo, aniŋ sila kendoo, Amadou Sané le ɲiŋ programme bee dadaa, a ye a landi. I ye Amadou Sané bayi. Adama Barrow maŋ programme continue noo. Adama Barrow maŋ hani ka taa Europe ka taa daaniroo la jee. Adama maŋ hani ka taa America. Adama maŋ ɲiŋ channel loŋ. I ye a bayi. Saayiŋ dookuwolu fele bee canto. So, ɲiŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ ne mu problème ti. Bankoo be teŋ ne. Bankoo la dookuulaalu minnu ye dookuwo noo, i kuŋo beteyaata, i channel loŋ. Adama Barrow ye wolu le bayi. Bankoo te taa noo. A be koleyaa la le puru a ye taa. All right. Nene ka a fo jaŋ ne ko jee tiɲaata, mansakundaa la ministre funtita ko Gambia la feŋo la boo Sénégal ka naa niŋ na port la, wo beteyaata Gambia la le. A ye wo le fo. I ye a loŋ wo le fo. Ɲiŋ ɲoŋ wuliyaata keriŋ ka mansakundaa faasaa faniyaa kaŋ. Ok, bii kunuŋ mansakundaa be miŋ ne fo kaŋ, i la permanent secretary. Ŋa miŋ fo a be wo le fo kaŋ. A ko, ports boyita le, a tiɲaata le. Aduŋ ports puru a ye dadaa, mansakundaa ɲanta kodi baa le bondi la puru ka ports dadaa. Ports la business o bee, bankoo la ports la business o bee ka taa Sénégal. Kuluŋolu bee ka taa sembe Sénégal. Feŋo bee ka taa sembe Sénégal. Wo maŋ beteyaa Gambia la. Saayiŋ ports boyita le. Ports mutata le, a boyita. Saayiŋ ɲiŋ jooraŋolu minnu ye a loŋ ko ports sulata i la, puru ka ports wulindi kuu a ye loo a moo fula siŋo la, puru ka jee dadaa ka a renovate, puru ka a kono fanundi, mansakundaa ɲanta kodoo le bondi la ka port dookuu, ka jooraŋ kutoolu saŋ ka naa i samba naŋ. Saayiŋ niŋ n maŋ ɲiŋ fo, i maŋ a soosoo baŋ, i ye a soosoo le. NPP ye a soosoo, i la politicianolu, mansakundaa ye a soosoo. Bari mansakundaa le naata muruŋ koteke ka a tandi ko, i ye miŋ fo n ye nuŋ, i be faniyaa la. Itolu ye miŋ fo ntolu ye nuŋ, i be faniyaa la. Bankoo diŋolu ye miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Bankoo diŋolu, wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ i ye n tooɲaandi ɲaadii, wo le mu tooɲaa, tooɲaa, port boyita le. Port maŋ nafaa soto, port te taa noo. Woto mansakundaa ɲanta kodoo le bondi la ka ports dookuu. Mansakundaa, Gambia la feŋo bee ka taa sembe Sénégal le saayiŋ. Saayiŋ wo maŋ beteyaa Gambia la economy la. A ka economy boyindi le, a ka a boyindi le. I ye a loŋ mansakundaa la ɲiŋ bundaa le ye Gambia la economy boyindi. Mansakundaa faŋo le ntolu la economy boyindi, ate le ye a buloo duŋ economy kono a ye a boyindi. Aduŋ economy boyindi ɲaa wo ɲaa, bankoo la soto buloo le tiɲaa ɲaa wo ɲaa, bankoo la soto feŋo, i ye a boyindi ɲaa wo ɲaa, itelu ka kodoo bondi wo le to koteke ka naa tiɲaa. Saayiŋ bankoo be taa la noo ɲaadii? Bankoo ka sotoo miŋ ke, i ye jee bee tiɲaa. Miŋ ka duŋ a ka dooyaa baake le. Iyoo, miŋ fanaŋ ka duŋ mansakundaa ka ɲapaa kaŋ, a ka a bee tiɲaa, diyaata ɲaamiŋ Adama niŋ a la mansakundaa. Saayiŋ bankoo be taa ɲaadii? Wo le ye bankoo tiɲaa, wo le ye bankoo murundi kooma. Saayiŋ i funtita i ye tooɲaa le fo. I ko ports ɲanta dookuu la le. Saayiŋ mansakundaa ɲanta kodoo le bondi la kene kaŋ puru ka port dookuu. Saayiŋ ɲiŋ te faniyaa ti baŋ? Saayiŋ i maŋ faniyaa fo n ye. Wo le naŋ ko, Adama Barrow la mansakundaa buka tooɲaa fo banku diŋolu ye. I maŋ transparent. Anduŋ i naafikiyaata wo le ɲaama. Anduŋ i be bankoo diŋolu la naafuloo tiɲaa kaŋ wo le ɲaama. Wo le naŋ ŋa a je, they are liars. I ka faniyaa le fo n ye. Information miŋ i ka a dii n na fanaŋ a maŋ ke tooɲaa ti. I naata muruŋ koteke i be n na naafuloo tiɲaa kaŋ ne. I naata muruŋ koteke, i maŋ tiliŋ, i maŋ ke mansakundaa tilindiŋo ti. Wo le mu transparency ti. I maŋ tiliŋ. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ safee, nte buka moo tooɲee. Nene ŋa a fo a le jaŋ ka a le ko, Gambia Port Authority, mansakundaa le ɲanta i buloo duŋ na i koto, i ye bankoo la kodoo dundi jee, i ye i wulindi. Port mu dulaa le ti miŋ ka kodoo le dundi bankoo kaŋ. Bari na port fele a tiɲaata. Port tiɲaata ɲaadii le? Niŋ moolu maŋ ɲina, driveroolu be diyaamu kaŋ nuŋ ko, port la kontarakoo bee ka dii luntaŋolu le la. Port niŋ luntaŋ motoolu naata, i ka wolu le sarasee, i ka Gambia taalu tu jee. Ok, kuu wo kuu a ka kumaasi dulaa le to. Port la tiɲaa starta niŋ jee le la. Biriŋ ɲiŋ tilimbaliyaa be keeriŋ, Gambiyanolu be diyaamu kaŋ mansakundaa ye a ɲaa kaasi la. Ɲiŋ tilimbaliyaa continueta wo le ɲaama. Bribery dunta a kono. Mismanagement dunta a kono. Fraud dunta a kono. Tapaleyaa dunta jee. Bankoo la naamoo bee starta ka tiɲaa. Saayiŋ ɲiŋ bankoo diŋolu minnu be dookuwo la, Ports Authority, i la ɲaatonkoolu, wolu maŋ taa dookuu ke kaŋ saayiŋ i buka i ɲaatiliŋ dookuwo la. Wolu bee ka taa fuufuuree dammaa le la. N be kodoo soto la ɲaadii le ŋa taa safe. Ntelu be fankamaayaa la ɲaadii le. Saayiŋ instead i ɲaatiliŋ dookuwo la to develop the department, i maŋ wo ke de. Niŋ i be dookuwo la, i ka a jiibee le, muŋ ne be ǹ department o samba la santo, muŋ ne be ǹ department o selendi la, muŋ ne be a tinna ǹ department o be expand na noo. N be muntoo le dookuu la puru department o ɲiŋ, puru port ɲiŋ moolu ɲaa ye baa fee, kuluŋ jamaa si sembe noo. I ye understand? N be machine jamaa le order la. I ka ɲiŋ siifaalu le miira department olu to, i ye department o fanundi puru dookuwo ye siyaa, fondinkee le dookuwo ke. Bari, no, Gambia la mansakundaa department olu saayiŋ wolu maŋ tara wo miiroo ke kaŋ ka a je ko, ɲiŋ dulaa ɲanta develop la le puru ŋa kodoo fanundi, bankoo diŋolu doolu si naa i si employment o soto jee, wolu maŋ wo miiroo soto saayiŋ. Gambia la department olu bee be fuufuuree le la. Niŋ miŋ si miŋ soto noo, i ye a taa, ite ye a maabo. Miŋ si miŋ soto noo, i ye a taa, i ye a maabo. Wo le na department olu be boyi kaŋ ne. Feŋ de fo mansakundaa miŋ be m bulu, walla ɲaatonkoolu minnu marata itolu la, wolu fanaŋ be naafulu suuɲaa la wo le ɲaama ka a bee maabo ka a samba i la account to. Kodoo naata ka taa, a ka disappear le at the same time. Moo buka a loŋ a dunta daamiŋ. Kodoo be naa la ka a bee be disappear la. So, department olu minnu be i koto, i la director niŋ i la ɲaatonkoolu, i be wo le ke la. So, wo le be keeriŋ ports. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, nene ŋa a fo jaŋ ko ports tiɲaata le, luntaŋo le be marariŋ ports la. Luntaŋo te mara la noo bankoo la department o la. Wo department o, wo ye wo dulaa la ɲaatotaa miira. Wo ka miŋ miira, ate be profit o soto la jee ɲaadii. Because a maŋ bo bankoo kaŋ. Bari nte be profit o soto la ɲaadii, nte la business o be taama la ɲaadii, wo ka wo le miira. Bari komi n ka wo department o taa ka a kodoo fanundi, bankoo diŋolu ye naa dookuwo ke jee. Wo department o be yiriwaa la ɲaadii le, wo buka i miira wo la. Wo le na a ka balaŋ a la naafuloo la tiɲaa la, fo a ka a baadiŋolu le bondi a la bankoo kaŋ, a ye naa i samba jaŋ, aniŋ i ye deŋ dookuwo la wo bankoo kaŋ. So, luntaŋolu niŋ i ye a taa i la dulaa to, a ka maa wo le ɲaama jee. Ok, saayiŋ ŋa miŋ moyi mansakundaa la. Daaboo miŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko journalist le mu, ate le ka kisikisiroo ke kuwolu la. Wo be Sangaree ɲininkaa kaŋ ne, a be itolu ɲiŋ, a be mansakundaa la moolu ɲininkaa kaŋ miŋ na, wo le mu tooɲaa ti, i buka wo jaabi noo. Wo fo, i kamfaata wo fanaŋ kamma, i ye kuma fuuriŋo fo wo fanaŋ ye, puru wo fanaŋ ye kamfaa. Sangaree le ye kuma fuuriŋo fo journalist o fanaŋ ye, Daaboo, journalist o, puru wo fanaŋ ye kamfaa, wo fanaŋ kana mansakundaa ɲininkaa, ɲininkaaroo la a be miŋ ke kaŋ. Then wo to i maŋ ɲaŋ na funti la ka Congress ke. Niŋ mansakundaa maŋ patient soto. Anduŋ i ye a loŋ ko niŋ i funtita i be faniyaa le fo la. Anduŋ niŋ i ye faniyaa fo, journalist olu bi jee le minnu ye a loŋ ko wolu be i ɲininkaa la puru diyaa kuyaa. I be faniyaa miŋ fo kaŋ, i ye wo tu jee, i ye tooɲaa fo. Niŋ wo be itolu kamfaa la, itolu maŋ patient soto, i te diyaamu la noo moo ye tooɲaa la. Anduŋ i be faniyaa le fo la, anduŋ i be jakayindi la le. Wo to mansakundaa ye funti Congress la. I ye funti ka moolu invite ka itolu kana Congress la. N be i ɲininkaa la. Bankoo le taa mu ɲiŋ naafuloo ti. Itolu be palaasoo miŋ to, ntolu le ka i ke jee. Any public office, office wo office moo bi jee, i maŋ tara i faŋo ye jee. You are there for the interest of the nation. I bi jee moolu le ye jee, i mu public workers ti, moolu minnu be jee, i be i ɲininkaa la i la dookuu feŋo la le, i ye i bula miŋ na. Niŋ i te ke tete lafi la wo la, i niŋ kamfaa be moolu kamma. Wallahi, Sangaree, Ibrahima Silla, ali si a loŋ ko ali be palaasoo miŋ to, luŋ ne kana ali be bo la jee le. Luŋ ne kana ali be bo la jee le. Niŋ ali bota jee, ali ɲanta i miira la n be baluu la ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaadii le. N niŋ moolu be tara la ɲoo ye ɲaadii le. N niŋ moolu be sii la ɲaadii le. Moolu be n je la ɲaadii le. Ali ɲanta ɲiŋ ne miira la. Ali kana a je ko n be semboo le to, ali niŋ kamfaa niŋ ka tara kamfaariŋ moolu kamma. Ka a fo diyaa kuyaa, moo bee ɲanta bula la Barrow la ɲiŋ marali kuruŋolu noo kaŋ. Moo bee ɲanta Barrow support la le. Wo te possible la noo. Bankoo la marali moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i tambindi, i ye i ke jee le ka bankoo dookuu. Niŋ i be bankoo tiɲaa la, minnu be kooma, wolu ɲanta ɲininkaaroo ke la le. Ŋa i ɲininkaa miŋ bee la Banjul na dookuu kuwo to, feŋ te jee miŋ jaabi. Itolu ka kontarakoo taa taa ɲaama le. No, bari dookuwo maŋ beteyaa, a bee tiɲaata le. So n ko a ye naa muru, a ye wo dookuwo le fanaŋ dadaa saayiŋ. Walla a ye moolu la kodoo seyindi. Atolu ka a fo n ye kontarakoo diita a ɲaama le. Kontaraki maŋ dii a ɲaama, Ibrahima Silla. Sankareh, kontaraki maŋ dii a ɲaama. Ali ka miŋ bee fo tooɲaa te a kooma. Ntolu buka ɲiŋ lamoyi atolu la. Bankoo diŋolu suulata miŋ ne la, bankoo ye beteyaa. Bankoo maŋ tara beteyaariŋ. Woto, ali te funti la noo la ka kuma diimaa fo ntolu ye, ntolu buka lamoyi atolu la, because ntolu ŋa a loŋ ne ko Adama Barrow la mansakundaa bee, Moo te a kono, cabinet ministers minnu ka tooɲaa fo. Because ali bee be looriŋ tiɲaaroo dammaa le kaŋ. Niŋ moo be tiɲaaroo kaŋ, a buka tooɲaa londi noo. Niŋ moo be faniyaa kaŋ, a buka tooɲaa londi noo. Ali bee be looriŋ bankoo la naamoo kasaaroo dammaa le kaŋ. Ali te loo la ntolu ɲaata le ka Ala ka diyaamu n ɲe le. Ali sabari. Ntolu lamoyi la Ala. Ali sabari. Ali ye feŋ wo feŋ fo, n te a taa la. Aduŋ ali maŋ feŋ fo n ɲe. I ko i ka naa Congress le, Banjul la kuwo i ka naa wo le seneyandi. Banjul la dookuwo maŋ taa ɲaama. Banjul la kontarakoo maŋ dii a ɲaama. Banjul la siloo bee be tiɲaariŋ. N ko ali ye wo le bo n ɲe ɲoo to. Ali a fo n ɲe i si tooɲaa loŋ, siloo, dookuwo maŋ beteyaa. Dookuwo ɲanta ke kuu la le, walla a ɲanta kono seendi la le, walla mansakundaa be a jiibee la kontarakoo dii la moo doolu la. N ko Banjul fanaŋ, ali ye dulaalu miŋ dii moolu la, ali ye a waafu, i ye jee loo. Wo fanaŋ ye a tinna le, you know, erosion ɲiŋ, flood ɲiŋ buka taa noo jee kono. Wo fanaŋ be Banjul disturb kaŋ ne. Ali maŋ feŋ fo n ɲe noo jee. Ali ka Sonko boyi journalistolu kaŋ, ka programoo ko. Ali mansakundaa jiibee de. I ye jeemoo miŋ play. I ko ɲoo ye niŋ n maŋ fitinoo bondi, n be malu la le. Baawo journalist doo bi jee, Daabo Kontoŋo, wo mu kisikisiroo dammaa le mu a la dookuwo ti. I ye wo le foloo neŋ puru wo ye deyi, baawo wo jooteyaata le. I ye wo neŋ wo ye deyi. Bari n lafita miŋ fo la wo Daabo Kundankoo ye, Daabo Kundankoo buka jooteyaa. Niŋ i be looriŋ tooɲaa kaŋ, Ala le, God will guide you. Ala le be i tanka la, a be i sutura la. Ala le mu i la defense ti. Ala le mu i la army chief of command ti. Ala le mu i la defense line o fanaŋ ti. Tooɲaa taamandi i kaŋ, kana i deyi, i ye wo opunkoolu wo ye deyi. Aniŋ Umar Wali Sankara. Umar Wali ko ite le maŋ horomoo soto. Anduŋ tooɲaa loŋ, Sankara le maŋ horomoo soto, a maŋ buuɲaa soto. Umar Wali be miŋ ɲininkaa kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Jee maŋ ke politique dulaa ti, NPP lafita campaign o la, i taa banta, i taa campaign o ke jee. I la wo journalist fuuroolu miŋ ye a loŋ ko a bee ke faniyaa fo ti. Fo ali ye a miira ko moolu bee be bula la wo le kono. So ɲiŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ. I ye Congress le kumandi ko i ka moolu le neenee banko, i ye a labaŋ niŋ fitinoo la, mansakundaa, i ye a labaŋ niŋ fitinoo la, fitinoo. Ali ɲiŋ jiibee de, ɲiŋ te maloo ti? NPP nkoolu, ɲiŋ te maloo ti baŋ? All right, ŋa naa muru report. N be muru la a kaŋ. I la journalist o le, NPP la journalist o, mansakundaa niŋ Congress organize ko i ka naa Banjul na siloo la kuwo le seneyandi bankoo diŋolu ye. Wo le mu i ka naa faniyaa le fo n ɲe, because i buka tooɲaa fo. All right. I be wo le ke kaŋ, Ibrahima Silla bo kalanta i ye diyaamoo la, biriŋ ate pareeta, Sankara miŋ nene buka tooɲaa fo, wo ko a ka moolu le ɲaawala, ko a ka moolu le neenee a la palaasoo kaŋ puru a ye tu jee. I ye a loŋ wo fanaŋ buka tooɲaa fo. Niŋ i lafita faniyaa fo la jee la, mansakundaa la spokesperson o duniyaa bee kono, i bi naa Gambia le. Faniyaa fo la, i bi naa Gambia le, i ye a ɲininkaa i la PRO la. Mansakundaa la PRO, i la spokesperson o, i ye a tandi i la, i lafita faniyaa fo la jee le, mansakundaa ye PRO miŋ bee londi. Spokesperson o miŋ be duniyaa kono, ate le be first la faniyaa fo la. I ye wo le fanaŋ, wo le be looriŋ, i be kamfaariŋ Umar Wali kamma. Umar Wali ye reportoo miŋ dii, ko BBC ko, mansakundaa, Adama Barrow la mansakundaa, tiɲaaroo niŋ naafulu tiɲaa niŋ corruption niŋ tapaleyaa miŋ be bankoo kaŋ, Adama Barrow ye a ɲaa kaasi Ala la, a buka a jiibee faŋ. Bankoo diŋolu be bataa kono, bankoo diŋolu la naafuloo be kasaara la. Bankoo diŋolu be tax joo la, a buka i nafaa feŋ na. Bankoo be tiɲaa la, a bee murunta kooma. Umar Wali ye ɲiŋ ne fo ko BBC le ye a fo. Umar Wali maŋ ɲiŋ fo de. BBC le ye ɲiŋ fo. Umar Wali be wo le senkaŋ kaŋ. BBC la dookuulaa le mu Umar Wali ti. Ate le be Gambia kono jaŋ. BBC le ka Umar Wali joo. Umar Wali maŋ tara dookuwo la Adama Barrow koto. Niŋ i si a fo ko a be wuliyaa le fo la puru a kana salary soto Adama Barrow la mansakundaa. Niŋ i si a fo ko a be wuliyaa le fo la puru Adama Barrow la mansakundaa be a bayi la le. Ɲiŋ ne faŋo ye i batandi. I buka a je, ntolu la journalist o miŋ ka faniyaa fo, a buka tooɲaa fo. Wo dunta doroŋ a ye politikoo samba jee, Umar Wali ye a condemn. A ko a ye no, daŋ te politique dulaa ti. Daŋ te NPP la beŋo ti, daŋ mu mansakunda bankoo la beŋo le ti. A ye wo le fo chairmanoo ye. Sangare be kamfaariŋ Umar Wali kamma, ka a tandi a la ko, yes, i ye miŋ fo tooɲaa le, bari ite fanaŋ maŋ nte respect. I niŋ kulubaliyaa le naata jaŋ. I ye a understand ne? Because muŋ ne mu, Umar Wali ye miŋ fo a ye tooɲaa le fo. Bari i buka a je a ko Umar Wali maŋ ɲaŋ na chairmanoo condemn, stop la, wo ye diyaamu, wo fanaŋ mu kulubaliyaa le ti. Because i be kamfaariŋ kamma, i lafita a distract la le. I lafita Umar Wali distract la le, ka a distract la, ka a kamfaa. A kamfaa. Bari ate maŋ Umar Wali, a maŋ a provoke. A provoke niŋ nendiroo miŋ na saayiŋ, Sangare le ye tooɲeeroo ke, because moo le ke be kamfaariŋ a kamma le. Mansakundaa bee le be kamfaariŋ Umar Wali kamma. Umar Wali ka reportoo miŋ dii, a ye miŋ je a ka wo le fo, i ye miŋ fo a ka wo le senkaŋ. So i be a tooɲee kaŋ as a good journalist. So ɲiŋ ne dunta i teema, i lafita beŋo tiɲaa le, ka beŋo dundi ɲoo to, i maŋ a loŋ i be beŋo dundi la ɲoo to ɲaadii le, kaatu muŋ ne mu, a be wo palaasoo miŋ to, a niŋ faniyaa foo niŋ jenkoo niŋ tapaleyaa le samba, a buka tooɲaa fo banku diŋolu ye. A nene maŋ tooɲaa fo, a nene maŋ dookuu ke Minister of Information, miŋ be wo dulaa expand la, miŋ be wo dulaa promote la, miŋ be wo dulaa reform la, puru wo bundaa ɲiŋ, minister wo bundaa ɲiŋ, a si fanu ɲaadii le, a si more room create ɲaadii le, puru moo jamaa si dookuwo ke noo a koto. A maŋ wo bee ke noo, a bee ke tiɲaaroo niŋ saŋa jansa dannaŋolu. I naata wo le samba Minister of Works. All right. Ɲiŋ dookuwo miŋ keta Banjul, bankoo diŋolu be kamfaariŋ ɲiŋ na baake le. I ye Congress miŋ ke, ate Ibrahima Silla ye miŋ fo doolu ti ko, a ko dookuwo bee taata ɲaama le, dookuwo miŋ dii Gaye Construction na. Tapaleyaa maŋ ke wo to, wo ye lansinoo joo le, a ye naamoo joo le, kayitoo miŋ dii a la, dookuwo taata ɲaamiŋ, a be taa niŋ siloo taata, feŋ te jee miŋ niŋ siloo maŋ taa, ate be wo le fo kaŋ. I ye a loŋ, moo te laa la noo Ibrahima Silla la, because moo miŋ be ka tooɲaa fo. Fo a la musoolu niŋ moolu loota i ko a be ka tooɲaa fo. A baadiŋolu loota i ko a be ka tooɲaa fo. I ye wo ke palaasoo to, wo be tooɲaa fo la noo palaasoo to, ŋa wo loŋ, ŋa Ibrahima Silla loŋ ko, a ka Adama Barrow dammaa le faasaa. Ŋa a loŋ ko Ibrahima Silla, kuu wo kuu be ke la Adama la maloo to, ate ka loo wo le to, ate ye maloo taa, a ye dooyaa taa, a ye nendiroo taa, wo le feseyaata a ye Adama Barrow malu. Ŋa Ibrahima Silla loŋ wo le la. So, ntolu te laa la noo Ibrahima Silla la. Bankoo diŋolu te Ibrahima Silla trust la noo. Because a buka tooɲaa fo n ye. Ali moo doo samba naŋ n ɲanta laa la miŋ na, bari Ibrahima Silla wo le. Aduŋ ɲiŋ dookuwo n ɲaa be a la le. Kayitoolu dunta ɲaamiŋ, a funta ɲaamiŋ, bankoo diŋolu ye a bee loŋ ne. Minnu marata kayitoolu, minnu ye kisikisiroo ke ko, dookuwo ɲiŋ faŋo diita ke construction na la a kumaasi, kontaraakoo maŋ dii foloo. So Ibrahima Silla ko kayitoolu bee diita a la niŋ siloolu. Ok, kisikisirilaalu ko, mansakundaa la dookuulaalu loŋ ɲinnu fanaŋ ti de. Ɲiŋ kisikisirilaalu be mansakundaa doo, auditoo niŋ fenkoo bee, i be mansakundaa dookuulaalu le ko, dookuwo faŋo kumaasita le, i maŋ kontaraakoo dii foloo. Ok, i ko kotenke ko, dookuwo miŋ keta Banjul, miŋ koleyaata, gate construction maŋ wo ke, i maŋ wo ke. Aduŋ ɲiŋ dookuwo le ye a tinna Banjul dunta ɲiŋ problemoo kono. Bankoo diŋolu wulita kasite ko, i be ɲininkaaroo ke la, kodoo dunta muntoo le. Saayiŋ i ko itolu ka naa wo le seneyandi, bari i maŋ feŋ seneyandi jee. I naata fitinoolu la. I naata fitinoolu la. All right. Saayiŋ niŋ i naata i ko i ka a seneyandi le, Ibrahima Silla ye ɲiŋ fo le, i ye a baa fo moolu be i lamoyi kaŋ a la. I la journalistoo miŋ ye a loŋ ko NPP la journalistoo loŋ, wo le dunta niŋ daaji kontayiyaa la. Umar Wali ye a tandi chairmanoo la ko, ali a fo ɲiŋ ye ko jaŋ maŋ ke NPP beŋo ti. N maŋ tara politiki la jaŋ. Ɲiŋ mu bankoo la interestoo le ti. Umar Wali le ye ɲiŋ fo. I ye ɲiŋ Congress le kumaasi. Ŋa miŋ moyi Ibrahima Silla la, ate le be nuŋ Minister of Information. Ŋa miŋ moyi a la, ntolu te Ibrahima Silla la kumoo taa la. Ibrahima Silla be ka tooɲaa fo. Minister miŋ be ka tooɲaa fo Adama la mansakundaa bee kono, wo le mu Ibrahima Silla ti. N na example foloo, wo le mu governor miŋ tarata nuŋ Central Bank, a ye leetaroo safee Adama Barrow ye ko i ye palaasoo miŋ dii a la, a taata a la, ate ye banki nene noo, a mu banki dammaa le maa ti. Ibrahima Silla ye ɲiŋ ne soosoo social media radio station o to, i be a ɲininkaa kaŋ, a ko wo maŋ soto, moolu le ye wo laa wo kaŋ. I ye wo call, wo ko ate le ye leetaroo safee Adama Barrow ye. Ɲiŋ nte maloo ti, ɲiŋ mu maloo le ti. Ibrahima Silla ko a ka Adama Barrow le faasaa puru moolu kana a je ko Adama ye movement miŋ taa, a ye miŋ offer wo la, wo ye wo offer ɲiŋ deny le, wo maŋ soŋ wo la. A ye offer miŋ dii moo la puru ka a taa bundaa doo to, wo maarii maŋ lafi wo la, wo balanta wo la le. So, komiŋ dooyaaroo ɲiŋ murunta Adama Barrow miŋ kaŋ, Ibrahima Silla be jee le bayi kaŋ, a be jee le faasaa kaŋ ko, wo le miŋ ti Adama maŋ ɲaŋ na ka dooyaa, a be Adama faasaa kaŋ puru moolu kana Adama dooyaa, wo le naa ko wo maŋ leetaroo safee. I ye wo call radio station o ko ate le leetaroo safee. Ɲiŋ nte maloo ti. So Ibrahima Silla, wo koolaa kotenke ate le dookuwo miŋ ti minister, information minister, wo le mu ka kumakaŋo taa, kibaaroo taa moolu bulu, ka kibaaroo taa ka a janjandi, ka a tandi mansakundaa la ko, ɲiŋ ne be moolu bulu, ɲiŋ moolu ko ɲiŋ, moolu ko ɲiŋ, moolu ko ɲiŋ. Information minister a la dookuwo siyaata le kibaaroo la karoo la. N te a bee fo la noo. Bari Ibrahima Silla ye miŋ ne ke ɲiŋ palaasoo to, Ibrahima Silla, a ye a bee ke kampeeɲoo le ti aniŋ politikoo, aniŋ ka taa saŋa dulaa ka kodoolu dii moolu la, ka a fo i ye ko Adama Barrow ko ŋa ɲiŋ dii ali la. Puru wolu si Adama Barrow support, a ka a ke wo dammaa le kamma. Niŋ a taata kulli dulaa ko Adama ko ŋa ɲiŋ dii ali la. Niŋ moolu faata, a bee ke saŋa bayindoo ti. Ka kodoolu dii i la, Adama ko ŋa ɲiŋ dii ali la, Adama ko ŋa ɲiŋ dii ali la. Puru wolu ye Adama Barrow support. Ate be palaasoo miŋ to a kana a bo jee. A ka a ke wo dammaa le kamma, ate Adama Barrow support wo dammaa le ti, a niŋ a kuŋo. All right, a bulata moolu la a ye i neŋ, a ye moolu condemn, a ye Lawyer Darboe dooyaa, anduŋ a faŋo loota jee a ko biriŋ a faa faata Lawyer Darboe le seeta a faamaa noo to. Bari a naata muruŋ kotenke ka wo le dooyaa. Ibrahima Silla kiliŋo taata loo bankoo bee teema ka a fo i ye ko, Adama Barrow be win na jaŋ, a be moolu jaakali la baake. A be n jaakali la ɲaadii, ŋa karitee fayi moo miŋ ye a winta? Wo be winoo be moolu jaakali la ɲaadii le niŋ a winta? Anduŋ bankoo diŋolu ɲanta karitee fayi la a ye. Woto winoo miŋ, ate ka winoo miŋ fo, wo niŋ siloo maŋ taa, wo be ke la tapaleyaa winoo le ti. Baawo bankoo diŋolu te karitee fayi la moo ye a win, wo ye wolu jaakali. I ye a loŋ wo te ke la noo. Woto a ka winoo miŋ fo ko a be n jaakali la, wo le mu kuriyaa niŋ tapaleyaa niŋ suuɲaaroo ti. Niŋ i ko Adama Barrow winta, a be bankoo diŋolu jaakali la le. A ye miŋ tandi kotenke wo le miŋ ti ko, bankoo diŋolu maŋ tara Adama Barrow noo kaŋ. I maŋ tara Adama support la, anduŋ i te karitee fayi la a ye. Moo miŋ be karitee fayi la Adama, wo daŋo be dooyaa la baake le. Woto Adama, wo mooriŋo miŋ be karitee fayi la a ye, hani a be win na le, anduŋ niŋ a winta a be moolu jaakali la minnu maŋ karitee fayi a ye. So Ibrahima Silla be ɲiŋ ne fo kaŋ, ka bankoo bee niyo kuyandi, anduŋ i naata wo le ke. Bankoo bee niyo kuyaata, bankoo bee suluta. So Ibrahima Silla kiliŋo. Ok, n baadiŋ Gambiyanoolu. Niŋ ali ye a jiibee, mansakundaa ko itolu ye Congress le kumandi. I ye Congress miŋ kumandi wo le mu, bankoo diŋolu be miŋ ɲininkaa kaŋ ko Banjul na dookuwo maŋ beteyaa, anduŋ Gaye Company ɲanta bankoo diŋolu la kodoo seyindi la i la le. Kontaraakoo fanaŋ bee diita ɲaamiŋ a maŋ beteyaa. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne NPP-nkoolu, nte ŋa a miira ko i buka malu le. Because NPP, atolu miŋ ka Adama support, m be atolu la, NPP bente de. NPP ye moo kende baa le soto, i ye alifaa kende baa le soto, minnu ye a loŋ ko hani wolu daa te politikoo kono faŋ. Doolu bi jee wolu daa be politikoo kono, bari wolu maŋ a loŋ politikoo faŋ ka taa ɲaadii le. Bari m buka NPP bee fo de. NPP la moolu minnu ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ social media, i be moolu la kumoo condemn kaŋ, i be moolu la kumoo bayi kaŋ, i be moolu neŋ kaŋ Adama Barrow ye, i be moolu neŋ kaŋ mansakundaa ye, i ko moolu maŋ ɲaŋ na tooɲaa fo la, i ko niŋ moolu diyaamuta i ye wuliyaa baa taa i ye a saata, i ko i ka mansakundaa le faasaa. N ko, Banjul la dookuwo maŋ taa ɲiŋ siloo la. Kodoo miŋ diita Gaye Construction na, funny pocket doo taata jee le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, bribery keta jee le, tapaleyaa keta jee le, miŋ si a tinna doo ye taa wo moo doolu la jiboo kono, wo le na Gaye Construction maŋ dookuwo ke noo Banjul kaŋ a ɲanta a ke la ɲaameŋ. Because niŋ i be dookuwo dii la contract maanoo la, niŋ i lafita feŋ na jee, niŋ a ye a dii i la, ate fanaŋ lafita dookuwo ke la ɲaameŋ, a buka a ke wo ɲaama. Anduŋ ite te kuu noo la, ite miŋ ɲanta study la, ite miŋ ɲanta bula la a noo kaŋ ka monitor, ite miŋ ɲanta dictate la ka a fo a ye ko non, dookuwo maŋ beteyaa, a ke kuu. Ite te wo ke la noo because a ye feŋ ne dii i la miŋ bula i la jiboo kono. N ka wo le kumandi funny pocket la. All right. Bankoo diŋolu be ɲiŋ ne fo kaŋ, i be ɲiŋ ne kumoo kaŋ, i be ɲiŋ ne noo kaŋ ko Gaye Construction ye moolu la kodoo seyindi because Banjul dookuwo maŋ beteyaa. Ŋa a je professor wulita ko, dookuwo miŋ faŋ faŋ koleyaata Banjul kono, ɲiŋ company maŋ wo ke jee, i maŋ wo ke, i ye wolu tu jee le. Miŋ faŋ koleyaata, i ye wolu tu jee le. N ko, Banjul la ɲiŋ flood miŋ be Banjul a nene maŋ soto. Ko dookuu kuruŋo miŋ keta Banjul, wo le ye Banjul dundi ɲiŋ problemoo bee kono. Dookuwo maŋ beteyaa, dookuwo te beteyaa la noo, dookuwo kodoo dunta jee, kodoo kasaarata, Banjul fele dunta problemoo kono. Anduŋ wo Adama Barrow le funtita la wo president a ko, Germany minister le naata jaŋ, wo ko Banjul le ɲiiɲaata ne, Banjul beteyaata ne, ate maŋ a capital je Gambia kono. A naata muruŋ kotenke ka, niŋ a be diyaamoo la dulaa to ka a fo ko, ate ye Banjul dookuu le, a ye Banjul dookuu ɲaameŋ, a be Serekunda ke la wo ɲaama, niŋ i be taama la i la kafitaanoo jindi a ka kurundi. Adama Barrow ye miŋ bee fo, bii jamaa le be maluriŋ. Bii kumoo maŋ a faŋo tooɲaayandi ko miŋ be fo kaŋ tooɲaa nte. Dookuwo maŋ a tandi moolu la ko Adama be miŋ fo kaŋ banku diŋolu ye a maŋ soto. Wo le be keriŋ be ntemboo miŋ to saayiŋ. Ɲiŋ te maloo ti. Ok, ɲiŋ ne be keriŋ, mansakundaa naata funti naŋ, i ko, i jita wo le, i ka naa wo le clarify, wo le ka wo seneyandi moolu ye. I ka Congress kumandi wo le la Banjul kono. Ɲiŋ Congress,